أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E avan nou koumanse, enn anons. E inshallah, apartir demin, leson swivan, nou pou koumanse apartir 5h mwin 15. Savedir 4h45. E nou kone namaz Magrib, savedir pe desann. Donk, savedir dimoun kapav prepare enn tipe, kapav lir enn tipe Koran, ouswa fer dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann ibadat, inshallah. Donk, nou kontigne aster. Nou finn dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti aprann kouma Rasoul sallam finn vini, ki li finn fer dan Quba, et cetera. Mintnan, zordi nou pou koz konsernan konstriksion Masjid Nabawi. Donk, kan li finn vini, nou ti dir tou sa, li ti res kot Abu Ayyub Al-Ansari. Donk, kan li finn rant dan Madina, so samo, bann-la sakenn ti pe rod trap larenn so samo, dir bann-la koumsa, les li, Allah subhanahu wa ta'ala pou inspir li kot li pou ete. Donk, so samo ti apel Al-Qaswa. Samo la finn ale, ziska dernie ler, li finn omilie Madina. Anplin Madina, samo la, li finn asize. Kan li finn fini asize, Rasoul pa finn lev lor li. Li finn leve apre, li finn ale. Apre la, li finn re-retourne. Li re-asiz exakteman dan sa plas la. Lerla, a se moman, Rasoul pe dir koumsa, pou kisannla sa terin la? Donk, sete enn terin kot nou ti ena kelke bann pie tam lor la. Li pa ti enn verze li, me sa nou ti ena kelke bann pie tam. Ek bann madam, zot, zot ti pe vinn, bann louvraz zot ti pe servi pou lakwizinn, sipa kraz bann kiksoz, et cetera. Zot ti pe fer sa dan sa plas la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa plas la, li ti pou de orfelin. Savedir ti ena Sahl avek Suhail. Donk, Rasoul sallam ki finn fer li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li, li finn vini e li finn fer apel bann-la, ti ena zot tchatcha osi, e Rasoul finn bargain avek zot, savedir, li finn demann bann-la, dir bann-la met zot pri pou later la, e bann-la zot, zot ti pe rod donn terin la fi sabilillah. Dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul dir koumsa non. E la, li montre nou, nou trouv sa, savedir, boukou fwa dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Oubien avan kot Abu Bakr Siddiq finn, kot ti donn li samo, Rasoul finn refize. Donk la, li montre nou sa konsep kot Rasoul dir koumsa, ena boukou hadith ki Rasoul finn montre nou, par exanp, Rasoul dir koumsa, enn lame ki pe done, li meyer ki enn lame ki pe pran. Parey koumsa mem, Rasoul sallam toultan li, malgre, get par exanp, kan li ti pe fer hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska ler, li pa ti ena okenn montir. Me selman, kouma dir, li oblize, kouma nou dir, enn montir pou li fer hijra. E Abu Bakr Siddiq ti pe donn li samo la kado. Rasoul dir koumsa, parey, illa bi thamaniha. Non, exsepte par so pri. Savedir, Rasoul sallam, li, ki li fer, li ti kontan, li pa ti kontan, kouma nou dir, nek gagn kiksoz koumsa, non. Li kontan osi pou peye. E sa bann zanfan la, Rasoul finn tom laranzman avek zot, avek zot tchatcha, konsernan pri pou sa later la. E kouma bann-la zot finn fini donn laval pou aksepte, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer koup tou bann pie. Donk, ti ena osi pou netway plas la. E ti ena seki nou apel enn de bann tom, bann pagan, savedir bann idolat, bann moushrik. Rasoul sallam finn fer deter zot, tir zot depi la, e pou ale al anter zot enn lot plas. Donk, sa. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, apre, letan Rasoul sallam finn fini fer sa, savedir la, plas la finn kler, e la, zot, zot finn aranz masjid, zot finn pran apepre 2 semenn pou aranz Masjid Nabawi. E la, masjid la, kan nou pou rant dan Masjid Nabawi, savedir azordi nou trouv enn plas kot ena mousalla ver. Nou apel sa Rawda. E sa plas la, Rasoul dir koumsa, "Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannah." Ant mo lakaz ek mo minbar, se enn plas dan paradi. Savedir, masjid Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 bann ane, li ti exakteman dan sa plas la. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba radiyallahu anhum jami'an, zot ti pe fer salat. Mintnan, Rasoul kan finn, la, li bon nou konpran enn zafer. Qibla, sete Masjid Al-Aqsa. Savedir kan zot finn mont masjid la, zot finn mont li dan direksion, savedir, parey kan zordi zour, tou bann masjid ki nou pou monte, si koumadir masjid la ena enn ase gran terin, kan nou pou mont striktir masjid la mem, nou pou fini met li direksion Kaaba. Parey koumsa mem, Rasoul kan li finn mont sa masjid la, e vi ki qibla ti ankor Masjid Al-Aqsa, se apepre apre 17 mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou sanz qibla pou fer zot tourn kote Kaaba, me la, qibla ti ankor Zerizalem, savedir Rasoul finn fer zot fer qibla laba, e ki zot finn fer? Masjid la, zot finn met trwa laport. Savedir, enn laport alaryer dan masjid la, savedir lesid, enn lot laport dan direksion les, e enn lot laport dan direksion lwes. Savedir, ti ena trwa laport. Donk, nou ena enn ki ti apel Babou Jibril, enn ki ti apel Babou Nisa, avek enn ki ti apel Babou Rahma. E Babou Nisa la, sa, par devan, nou pou trouv ki Omar radiallahu, Amirul Moumin Omar radiallahu anhu, ki li pou fer li, li pa ti kontan ki, koumadir, nou apel mel mixite. E la, li bon nou konpran sa. Zordi, nou trouv, avek letan, pli ale, nou trouv sa baryer, kot va dir nou apel mel ant misie ek madam. Lislam li kondann sa, savedir dan maryaz, swa mem dan ninport ki bann zafer, Lislam li kondann sa kareman. Donk, Omar ki li finn fer li, akoz sa mem li finn separe, li finn met laport pou separe pou bann madam. Savedir, ninport kan nou pe ranz enn masjid, enn zafer ki va dir enn masjid, li bizin, li extra inportan pou pran an konsiderasion. Fodre pa ki nou ena enn sel lantre pou misie avek madam, si pena lot swa, la li vinn enn lot zafer. Donk, la ki'nn arive, zot finn fer sa, e masjid la, li ti apepre, li ti preske kare. Preske kare, kare. Enn kot, li ti apepre 100 yard. Savedir longer avek so larzer. Ouswa li kapav, enn kote la, li ti enn tipe plis. E bann la kouma zot finn mont masjid la, enn parti, enn fas masjid la, savedir li ti avek bann tam, sa bann pie ki zot finn koupe la mem, zot finn servi li. Savedir zot finn servi kom bann pilie, et cetera. E avek enn parti dan masjid la, zot ti mont li an brik. E la, li bon nou konpran enn zafer. Brik, li ti enn zafer, koumadir, enn zafer inpe lix, sa. Savedir li ti ser, li pran letan pou prepare, et cetera. E twa masjid la osi, li ti kouver avek bann palmie. Savedir bann fey tam, bann brans tam la, zot finn pran li, zot ti ena enn fason ki zot ti pe met li enn dan lot koumsa, e zot ti pe atas li, e lerla, zot ti pe fer sa fer so twa. E la, li bon nou konpran zafer. Sinon, zot ti mizer, pa ti ena kas sa. Sinon, zot ti mizer, zot pa resi kouver masjid la net. Zot pa ti resi kouver masjid la net, savedir zot finn kouver zis enn parti. Enn parti dan masjid la, se sirtou parti ki enn tipe plis dan lenor. E zordi, va dir, alhamdulillah, nou bann masjid ena moket, anba moket ena marb, et cetera. Laba ti ena Masjid Nabawi, dan lepok Rasoul sallam ek bann sahaba, ti zis later. E nou pou ena bann hadith par devan, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lanwit Laylatul Qadr, ti ena lapli ti pe tonbe, e kouma nou finn mansione sa, sa twa la, li pa waterproof la, parski li zis avek bann brans la, me sa si se zis enn parti ki ti kouver, savedir kan ti ena lapli ki'nn arive, lapli la ti pe vinn tom anba, sa ti pe mouye, savedir li vinn, nou kone kan later inn melanz avek delo, kouma li vinn labou. E bann sahaba, sakenn, koumadir, pe get zot kamarad dan figir ki pou fer la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, trouv li pe fer namaz, li pa finn ezite enn segonn pou li ale, pou li fer sizda pou Allah subhanahu wa ta'ala dan labou. E kan li finn leve, bann la finn trouv labou lor so fron ek lor so nez. Savedir bann plas ki nou poze pou fer sizda. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, ki li finn fer? Letan li finn fini fer konstriksion masjid, savedir sink ler namaz finn koumans etabli, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, li ti ena de madam. Savedir Khadija radiyallahu anha ti fini fer wafat, ti ena Sauda avek ti ena Aisha radiyallahu anha, ki li finn fer? Li finn aranz, koumadir, de ti lakaz pou li. Savedir zot ti ena enn laport ki, depi so lakaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe rant direk dan masjid. E la, kouma nou finn dir, Miraj ti enn zafer de lix, ti ena boukou bann sahaba, kelke bann sahaba, ki zot finn fer, zot finn aranz zot bann lakaz zis akote ar Masjid Nabawi. Savedir, enn kote zot pran miray la mem. Savedir, zot ti ena zot bann lantre tou par devan. Apre, par devan, boukou lane apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li finn donn lord ki tou bann zot laport ki ena, ki ena akse avek masjid, Rasoul finn donn lord pou sel tou bann laport. Zis pou Abu Bakr Siddiq, Rasoul sallam ti permet li. E, kouma dir, bann dir koumsa, isharatu, se enn sign konsernan ki limem pou vinn kalif apre. Akoz sa ki Rasoul sallam pou vinn enn dimoun inportan, ki li finn kit sa pou li. Donk, mintnan, enn kestion ki extra inportan zordi, se ki fonksion enn masjid? Zordi, nou kapav dir, boukou bann masjid inn perdi zot fonksion. Boukou bann masjid inn perdi zot fonksion masjid, kouma li ti ete dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, masjid, ki ete sa? Premie zafer, sel organizasion ki 35 fwa par zour, par semenn, zot zwenn. Al rod dan lemond, ki organizasion ki zwenn sa kantite fwa la, zot pa pou gagne. Imazinn sa bien la. 35 fwa par semenn. Sa, pou koumanse, minimem, nou ena sink ler swalat. Sink ler swalat. Apre sa, dimoun kapav fer nafil. Savedir, enn zour nou fer sink fwa namaz, dan 7 zour, dan enn semenn, se 7 fwa 5 fwa ou 35 fwa. Sel organizasion dan lemond ki 35 fwa nou zwenn par semenn. Savedir, ninport ki ler enn dimoun ena enn problem, kan li pou vinn dan masjid, savedir, dan fason li pou bizin zwenn dimoun, sa ti ete dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, parfwa, nou pran lexanp, souvan, parfwa mem, fer kouma dir, nou bizin enn meb pou rant kot nou, nou pena dimoun, savedir, pou donn nou koudme pou pran sa meb la, pou rantre, et cetera. Savedir, to kone, bann la zot ti kone zot, dan masjid ena dimoun la. Mo pa al kot masjid, si mo bizin gagn enn dimoun pou donn mwa koudme. Donk, sa, premie fonksion, aster, masjid ki ete sa, pli inportan, masjid se leker enn sosiete. Savedir, enn sosiete, li drese apartir enn masjid. Mintnan, leker sa masjid, sa extra inportan, sa, se so imam. Parski ki ete, li mem li amir, li mem li lider, li mem li lider, li amir, li lider, e normalman, enn imam, enn masjid, parey kouma nou dir masjid la, li leker. Savedir, si masjid la malad, sosiete malad. Si imam la malad, savedir sosiete la pou malad ankor parey. E nou ena de dimoun ki zot rekonpans li double par Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena enn sef deta. Apre sa, nou ena bann imam. Kifer enn sef deta, li, savedir li pou met bann lalwa. E tou bann lalwa ki li pou enforce lor lepep, bann la pou oblize swiv sa. Sa, si enn dimoun ki pie, ki enn salih, ki ena iman, li pou met bann lalwa ki pou koriz sosiete la, li pa pou les koripsion, li pa pou les fasad propaze. Parey, deziem, enn imam. Enn imam ki ete sa, se enn imam li, enn imam ki li pou fer, li pou donn bann direktiv konsernan Koran, konsernan hadith, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti pe amenn din dan so lepok. Savedir, nou pou trouv apartir Madina, nou pou ena boukou seki nou apel sharia, bann muamalat, bann lalwa ki desann, maryaz, talak, kouma pou rezoud problem. Sa dimoun la, li finn gagn tel problem avek tel dimoun, sa li gagn problem avek so kamarad, sa li gagn problem dan travay. Masjid se enn sant counseling. Kot li rezoud bann problem dimoun. Li pa kouma dir enn lelefan blan, dimoun vini, zis fer sink fwa swalat, li ale. Non. Li enn, kouma dir, li enn sant, li enn organizasion. Li pa sinpleman zis sa plas la. Donk, sa imam la, li, se leker. Li enn leker sosiete, li isi parey. E so rekonpans, li double li. Parski kifer? So, kouma nou finn dir, so mision inportan ki li finn ena. Mintnan, se osi enn plas pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, an premie, nou ena Juma ki roule tou le semenn, nou ena sink fwa swalat par zour, nou ena namaz Eid, nou ena bann ibadat ki zot fer espesialman dan masjid. Savedir, par exanp, i'tikaf, sirtou pou bann misie. Donk, tou sa bann zafer la, se nou trouv linportans masjid. Nou pa fer sa bann ibadat la dan lezot plas. E dayer, enn namaz ki nou pou fer dan masjid, an jamaat, li est égal à 27 fwa plis ki si enn namaz mo pou fer tousel lakaz. Savedir, se zis masjid. Mintnan, masjid, se enn sant ledikasion. Masjid, se enn sant ledikasion. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn bon parti dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konsakre dan masjid. Enn sinp exanp, nou pran hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou poz enn kestion, ki pli long khoutba ki nou deza tande? Parfwa, si imam, va dir, vandredi, li koumans depas 5 minit, nou pou trouv boukou bann dimoun pe koumans get mont, lot la inn soule dan miray, inn dormi dan kwin. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, bann la pe koumans ankoler, Kifer imam pe tarde, pe fer long khoutba? Rasoul sallam inn deza koumans fer enn khoutba. Apre Fajar, li al termine ziska Magrib. Apar ler, bann enn ti ler zot manze, zot fer namaz, Rasoul sallam finn res koze mem. Savedir, nou pou gagn kan Rasoul sallam ti pe koz konsernan bann sign Qiyama, ki pou arive dan Barzakh, ki pou arive zour Qiyama, ki pou arive dan Jannat, ki pou arive dan lanfer. Rasoul sallam finn rakont sa, pran depi gramatin, ziska Fajar, ziska Magrib. E enn bon, dan tou bann profet, 124 000 profet, enn bon parti dan zot lavi, se propaz konesans Allah subhanahu wa ta'ala, e bann konesans la kot ti pe propaze, se dan masjid. E nou pou ena boukou bann hadith konsernan vertu masjid. Par exanp, Rasoul sallam dir koumsa, "من غدا إلى المسجد لا يريد أن يتعلم أو يعلمه كان له كأجر حاجة، كان له كأجر تامة حجته." Rasoul sallam dir koumsa, selwi ki le matin, li finn leve, li pe al masjid, me selman avek ki lintansion? De zafer Rasoul sallam mansione. Premie, swa pou li aprann. Deziem, ouswa pou li montre lezot. La ki arive, li pou gagn rekonpans enn hajj konplet. La, li montre nou valer ledikasion dan din. E sa lanfaz ki Lislam finn mete lor ledikasion, nou pa pou trouv okenn relizion finn met sa kantite lanfaz la. E Rasoul sallam, li dir koumsa, nou enn pep ummi. Li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou so ummat net an zeneral, pou ki sa ummat la, li vinn enn ummat ki edike. Mintnan, nou pou gagn apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pe koz Masjid Nabawi, dan Masjid Nabawi mem, Uthman radiyallahu anhu, ki li finn fer li, se premie dimoun ki finn instaur halaqat tahfizul Quran fil masjid. Donk, Rasoul sallam ti deza fer li, me selman li pa'nn fer li, kouma nou dir, enn form ofisiel, parski bann sahaba, zot ti deza pe vini, zot ti deza pe aprann dan masjid. Zot ti deza pe aprann dan masjid, zot ti deza pe aprann Quran. Ti deza ena bann soz, me kouma dir, organiz li, fer li vinn bann zafer organize. Ninport kisannla ki vinn Masjid Nabawi zordi la, apre Asar, nou pou trouv ena boukou bann halaqat Quran, savedir bann ron, bann serk. Kot bann zanfan pe aprann Quran. E sa depi 1400 bann ane ziska zordi, alhamdulillah, li ankor operasionel. Allah Taala finn met barakat dan so lavi. Savedir se enn plas pou aprann hafiz Quran, savedir seki nou apel Darul Uloum. Tousala ti dan masjid mem sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa dan masjid. Bann-la zot ti pe aprann dan masjid. Mintnan, par devan, bann-la zot finn devlop li. Lekol ki nou ale zordi la, li finn devlope premie dan lemond islamik sa. Savedir, avan, li bon, seki nou, boukou dimoun zot pa realiz enn zafer. Ledikasion kouma ti ete avan? Enn dimoun kan si li ena kas, li pou pey enn private tutor. Savedir, li pey enn dimoun ki vinn montre so zanfan, li pey dimoun la. Dimoun la, li pou pey enn gro kas sa, li pa pou pey enn ti kas sa. Pou donn sa. Si dimoun la li ena kas, so zanfan gagn ledikasion, si li pena kas, zanfan la pa pou kapav gagn ledikasion. Mintnan, dan Lislam, kouma bann-la finn fer zot, sak masjid finn ouver zot lekol gratis. Lekol la, li dan masjid nou pe koze la, hein. Savedir bann zanfan, kan nou pe koz lekol dan masjid, savedir zanfan vini asiz anba. Pa ti ena sez, pa ti ena desk. Apre sa, par devan ki finn arive, nou pou ena bann masjid, zot finn ouver liniversite. Savedir kan nou pe dir ti ena lekol, savedir bann zanfan zot ti pe aprann tou. Langaz, matematik, anmemtan, Quran, hadith. Donk tousala ti konsider kom bann size din. Pa ti ena, sa nou apel sa size sekilie, size din. Savedir par devan, kan bann-la finn fer kolonizasion, zot finn pran bann pei mousalman, ki zot finn fer, zot finn tir tou sa bann size la. Lerla finn ena lemerzans de bann koutab. Koutab, samem zordi zour ki nou apel madrasa. Sinon pa ti ena lontan, sa sistem ki nou ale dan madrasa zordi la, pa ti ena sa. Savedir, ki sistem ki ti ena dan bann lepok bann kalif, se ki bann zanfan kan zot pe al lekol, zot pou aprann din, savedir zot pou aprann so Quran, so hadith, so bann manier islamik, so bann drwa, tou bann zafer ki nou al aprann dan madrasa. Donk tousala ti ete dan lekol. Mintnan, lot kiksoz ankor, se dan masjid, se enn plas sosial. Savedir pou bann dimoun mizer. Par exanp, enn dimoun li pena lakaz, enn dimoun konverti, li pena lakaz. Donk masjid bizin eberz sa dimoun la. Se enn fonksion masjid. Nou pran lexanp ankor, tou sa bann ashabou soufa la. Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Tou bann ki finn fer hijra depi Makka pou vinn Madina. Donk, nou ti ena apepre enn 90 a 100 fami, savedir bann Ansar, ki zot, zot pran enn dimoun lor zot responsabilite. Savedir fer kouma dir, sa, li fer hijra, li sot Makka, zordi mo dir mo pran li mwa, lor mo responsabilite. Savedir li vinn res avek mwa, mo donn li manze, bwar, et cetera. Kan sak dimoun finn fini pran enn dimoun lor zot responsabilite, ti ena ankor bann dimoun ki pe konverti, ki pe vini, ki pe fer hijra. Donk la, li ti vinn koumans vinn enn problem. Rasoul sallam pena plas pou met, pou eberz sa bann dimoun la. Aster nou pran enn lot lexanp si, imazine pou toulezour mo sibvenir bezwin a enn dimoun. Petet lor pozision mwayin finansie ki mo ena, mo pou kapav soutenir enn dimoun. Me selman mo pa pou kapav al eberz 10 dimoun, 100 dimoun. Mo pena sa kapasite la. Donk, sak bann fami, bann Ansar, bann la zot pa ti bann dimoun ris kom tel. Savedir ki zot ti pe fer, zot ti pe fer avek zot ti mwayin ki Allah Taala finn donn zot, selman zot ti sinser. Zot ti extrememan sinser. E pou enn dimoun azordi zour, li ena sa kalite zenerozite la, li ena sa kalite ospitalite la, li pa fasil, nou trouv enn kalite dimoun koumsa. Me bann la zot avek leker, bann Ansar net an zeneral, zot fer li zot. Savedir, enn sosiete net. Donk, ki zot ti pe fer? Zot ti pe vinn res dan masjid. Zot ti pe res alaryer dan Masjid Nabawi. E Rasoul sallam ti pe ankouraz bann la pou donn sadaqa, savedir toulezour ti pe fie lor bann dimoun pou donn sadaqa pou bann la zot gagn manze. Par exanp, Abu Huraira, li, parfwa li pa ti pe kapav travers masjid la net, li ti pe tom san konesans, e Rasoul sallam ti panse li gagn dinn, li dir, "Ya Rasoul, mo pa gagn dinn, mwa, selman plizier zour mo pa finn manze." Savedir, li pe koumans, so latet pe koumans vire, li pe koumans trouv nwar, et cetera. Donk, la, se enn plas sosial. Savedir, nou organiz, masjid ena so Baytoul Mal, kot nou organiz provizion pou bann malere, et cetera. E nou trouv souvan dan bann tarikh Khulafa Rashidin, kot zot ti dan masjid, bann la finn vini, finn donn zot kas, finn donn zot manze, et cetera, pou distribie. Depi dan masjid mem, ti pe fini klase pou distribie. Par exanp, zordi zour, alhamdulillah, nou ena boukou bann masjid, seki zot fer, zot fer kolek rasion. Apre sa, zot distribie. Zot distribie. Donk sa, nou gagn enn lot fonksion. Enn lot fonksion ankor, se masjid li, li ti koumadir parlman ki nou ena. Savedir tou bann lalwa, sharia ki Allah Taala desann, souvan, Rasoul sallam ti pe fer enn nida. Nida, savedir fer enn lapel, parey kouma nou donn azan, se enn nida sa. Donk, Rasoul sallam ti pe dir koumsa, kan ti pe fer apel bann la, kouma nouvo aya Koran finn desann, nouvo sharia finn desann, Rasoul sallam ti pe kominik avek zot. Savedir, ti koumadir parlman, kot tou bann lalwa ki Allah Taala finn traverse, dan sa plas la mem, ki pou inform dimoun ki lalwa ki finn desann, ki kiksoz ki halal, ki kiksoz ki haram, ki kiksoz ki sunna, ki kiksoz ki makrouh, ki kiksoz ki mubah, tousala ti pe fer dan masjid. Mintnan, larme mizilman ti pe sorti depi dan masjid. Savedir ki stratezi pou servi, et cetera. Kisannla ki pou amir larme, komie dimoun pou ena, pou bizin parfwa klas bann larme la. Savedir nou ti ena, par exanp, nou ena devan avangard, nou ena eklerer, nou ena batayon, et cetera. Tousala ti pe klas dan masjid. Larme la mem ti pe sorti zwenn kartie zeneral, kartie, par exanp, nou ena kazern zordi, masjid ti koumadir osi kazern. Savedir larme ti pe sorti depi dan masjid pou li ale. E osi masjid ti enn lopital. Savedir, par exanp, nou pou gagn premie ners ki ena dan Lislam, ti enn madam ti apel Rafida, li ti pe met so latant, savedir kot Masjid Nabawi, dan so lakour, kan ti pena lager, bann sahaba ti pe blese, donk li ti pe fer, zot ti pe gagn tretman ladan. Savedir, li ti koumadir enn lopital, enn sant. Savedir, kouma nou dir, letan nou pou get bien, an bref, nou pou trouv, Rasoul sallam, li ti pe resevwar mem bann kretien, bann viziter, bann delege, bann anbasader. Rasoul sallam ti pe resevwar zot kot sa? Dan masjid. Donk, nou pou trouv masjid la, kouma dir, letan nou pou get sa masjid la, kouma ti pe fonksione dan lepok Rasoul sallam, nou pou trouv ki absoliman tou ti ena ladan. Savedir, kouma nou dir, pran depi so namaz, so lekol, so libreri, so ledikasion, ekonomi, politik, sosial, sant, sete masjid. Sa, se fonksion masjid. E nou demann Allah Taala ki met konpreansion dan nou leker, ki fer nou bann masjid vinn koumsa swiv par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.